Mai ge anui heleu ’ngking de rabe deu ge, anui pau kutui ’nneume gu leu. I ne keduine nangnui hangge kailia dai u lei. Kekieme ne seu la lau leu se du, i gum ze seu chang mak mang, zai henai reheime chîngchume ramme, singer i kasangme kau anui pau kutui ’nneume ne tewpat kaibe ze, seu gaibe ge pe dage herui bambe, zai heleu pemi hung kaksangbe album zieme gu ruage pat rai, pat rai lang ba mak leu se du pakechumbe ge patbe anui ’ngking ra hangge i ne kai u lei. Album zi zene Topaz zai singer ze kutui ’nneume zai Isamlube, acheu ze album railangbe zi Vol 1 ge Isua ze anui tua ra cheube tewpat lai zai chipau chang ge mâ ti mak ze Christmas album tewpat kedai da, zai chipau changbe ga love song tewpat gai lu ze penui du ku mei kam mai dei dege, penui gu album ram du pat ta di da. Leu se du chipau ting ge ze cassette player ne teibe ziegene penui gu heleu ngau hung sang di. Leu se du namai a dage ngau changbe ze nangnui dage kailiau, kailiabe ze penui gu sound quality du i mak ta, zai i lyrics video teleu ra ning da, leu se du penui gu lyrics ze kesa sa chu nia ’ngking lak, ’ngking pat lakbe ziegene lyrics a raulia chi lak lei, leu se du penui gu heleu kie yibe zai penui ruak yibe ramme ’ngking ra hangge nangnui hem nang ge ’ngking kai u lei. Daze video singba ga da leu se du MP3 video hangge acheu ze teleu lu ze kai lam u lei. Ngka anui hem nang king a da.